Hola a todos mis amigos de YouTube. Hoy les traigo unos sonidos para el Camtasia. Si escuchan lo de mi mouse, ¿cierto? Lo primero que van a hacer es descargarlo. Estoy probando a ver si me sale directo el link, si no les sirve de ninguno usen el link 2. Están en formato WAV y dudo que pesen más de 1 megabyte. Ahora descomprimen el archivo y les saldrá que pongan una password, escriban Juansr Castellanos y listo, ya lo tendrán extraído. Siguiente paso. Abran su Camtasia Recorder. A mí me sale este cuadro pero yo estoy grabando con otro programa, a ustedes no les saldrá. Ahora dan clic en Effects y después en Options. Se les abrirá esto. Ahora se pasan a la pestaña Sound. Ahora obtendrán esto. Dan clic a la carpetica que está ahí, la primera. Buscan la carpeta donde extrayeron sus sonidos. Eligen el sonido y le dan OK. Igual hacemos con la otra carpetica. Le dan OK. A mí me sale este error porque estoy grabando con otro programa. A ustedes no. Listo, ya pueden grabar y tendrán un tutorial con sonidos diferentes al hacer clic. Bueno, eso es todo, espero que les haya gustado, suscríbanse a Milla Colombia Territorio y el link del canal del al lado. Hasta luego.